hlâo dih. Pă kơ ƀing djru bruă, mă bruă ană ƀôn sang hă anai. Pă anai, mă pă anih anai. Kơ bui kơ bin ñu lĕ anŭn Phú Yên dih yơh. Krông Hing ƀôn kâo. Ñu anŭn. Anai lĕ adơi Kuing anai, Dak Lak News anai. Anai kơ kâo. Mdrak News. Mdrak News. Mdrak ơi anai. Mdrak News anai. Tơ kâo pô ih thâo laih, Dega News ñu mơ̆n, Jrai News Free ñu mơ̆n, dua boh. Ih dê iâu Mdrak, Yuan pia Thái Nguyên. Lăm lăm ih Mdrak. Či kâo ră lă keng ču, či tơƀuh kâo, kâo ră lă kâo jăk. Ih, gơ̆ klei guôp ñu pia. Anŭn ñu. Ƀing cộng sản, klek đăm ta ñu lăng. Ta ƀu yơh. Ai ngă ti ñu lĕ. Anŭn, sŏ anai gơ̆ anŭn, sŏ anai, sŏ anai. Anŭn, sŏ, čăk ƀing anŭn anai. Anai. Alo. Alo, kăp đi. Prăk anai, anai, anai. Thâo klei Thái anŭn lĕ ñu ih. Tiếng đồng, rông, tăp tiếng, lĕ dah anŭn. Anŭn kâo thắc mắc, Yuan pia thắc mắc, kâo blŭ anai nao thâo pơsir anŭn, kâo lĕ krông Hing ƀôn kâo anŭn. Ñu blơ̆ ƀơ̆ dua đập thủy điện, ñu ƀơ̆ đập sông Ba Hạ ñu pia anŭn, Êpa anŭn. Ñu mơ̆ mơ̆, ñu đuaĭ nao anŭn mơ̆, trŭn nao anŭn mơ̆, lĕ truh đập Đồng Cam dih. Ñu mă Đồng Cam dih anŭn, đuaĭ nao lĕ Êmana Tây Hòa, ñu Đường Mương Tây Hòa. Prong ñu nao. Nao Đường Mương Tây Hòa, kơ nao trại Phú Yên, kơ nao. Đường Mương, ƀuh yơh. Lĕ mă mơ̆ng ia, anŭn ia krông Hing anai anŭn. Ñu lĕ tơ anŏ lăk đaŏ dih, ñu ƀuh lăn điện, đuaĭ anai, điện, ia điện kơ biă anŭn. Ăt lĕ tơ anŭn. Ia ñu đuaĭ nao ƀơi anŭn ƀri tơ ƀah, biă nao ƀơi Tây Hòa tơ mơ̆n. Ƀuh tah. Ƀơi tơ tŭ pơčơ̆ anŭn, lăn điện lah anŭn, pơčơ̆ tơ glô tơ anŭn. Lah ñu ƀơ̆ tơ glông hô anŭn, thêm lah anŭn jing dŭm, lăp ia dŭm tuh kơ klei kơ lăm ia, lăm kơmang, ƀôn sang tơ. Pơtô kơ bĕ kơ, pơtô ngă hăng wang tang pŏk kơ, lĕ hĭn ngă hăng mă anŭn, mơ̆n lĕ ƀơ̆ng lŏ lah Dega. Anŭn tŏ anŭn kâo mĭn ngot lah, ƀôn sang tơ. Anŭn ƀôn sang tơ dŏ khăp nao phung cộng sản anai, ni nao phung cộng sản, ƀuh cộng sản djai ñu hăng mĕt, ta tin, djai ƀăng kinh tế dih. Djai klei mdrŏng sah, klei blŭ klei lu arăng hmư̆. Phung ñu khăp kơ cộng sản anai, ƀuh dŏng anai. Ñu khăp, ñu thâo dŏng anai, ñu ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang mơ̆ khăp. Dua mơneč lĕ ñu khăp anai ƀă ñu. Mơneč tal sa ñu čang kơ hơdip yom. Mơneč tal dua lĕ ñu čang kơ prăk. Kơ mơ̆ arăng brơi kâo hŏ, djai ih, anŭn lah. Ƀiădah kơ mơ̆ djai ih kâo djai mơ̆n lŏ. Ƀu tal dua lĕ jing. Tơdah arăng mơ̆ djai kâo jing arăng brơi prăk kơ kâo djai arăng djai. Kâo čang kơ prăk arăng kâo djai ih. Snăn ñu mâo dua mơneč jing. Dŏ klei khăp kơ cộng sản. Čang kơ prăk cộng sản kâo djai ih jing djai gơ̆p. Snăn ñu lăp lĕ jing cộng sản. Snăn ñu. Ñu lĕ ñu čang lŏ ană ƀôn sang. Čang lu. Thâo lu. Thâo lu. Ñu čang lŏ. Yua anŭn tơdah lĕ thâo lu, rem lu, ñu ƀu găn hĭ yơh drei. Drei ôh, drei thâo lu. Drei ană Dega drei, ñu kơƀah kơ drei, thâo klei bhiăn yơh. Yua ta drei, ñu ti mă, wăt kơ wăt yơh. Mlŏ thâo, mlŏ đing ôh kơ klei mgang kơ klei bhiăn. Yua ta drei čang hlâo hĭn lĕ, ih jai, ngă pia kơ bruă arăng tra kơ drei. Čang kơ drei mâo klei êngiê. Mă dân tộc độc tôn thế nào? Snăn jing kơ drei phải thâo klei bhiăn mơ̆. Ih hlâo hĭn lĕ, phải thâo klei bhiăn kơ ñu mơ̆. Yua ih thâo klei bhiăn kơ ñu, ih thâo ngă kơ ñu. Ngă kơ drei, ngă pia, sĭt ngă pia anŭn kơ thâo klei bhiăn. Huĭ biă. Ñu huĭ biă jing. Kăn lĕ mơ̆ ñu lač ñu huĭ kơ drei yơh. Ñu huĭ ôh phung anai. Yua ñu Yuan ñu lač e ngă đuč jing. Ñu ngă biă, ñu ngă kơ drei, kơ yua ta drei thâo biă. Thâo mgăl, thâo blŭ biă. Ñu thâo ngă ôh kơ drei. Ƀiădah drei ƀuh klei anŭn, ƀing sĕ phung sĕ drei, drei ƀuh ñu čih kơ klei kơ ñu ngă kơ drei. Yua anŭn ñu čih sĕ si phung anai ƀuh drei thâo dŏng, thâo blŭ ƀôn sang. Yua anŭn ñu kơ thu ñu ngă kơ drei. Ñu duah êlan ñu kơ ñu ngă tăng, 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 drei. Drei pơ̆n. Snăn drei čang, si ngă drei čang ƀôn sang drei. Drei tuen, si Yuan lač. Drei thâo klei bhiăn Yuan anai. Klei bhiăn cộng sản tăm yơh. Yuan lač klei bhiăn, klei bhiăn drei. Klei bhiăn cộng sản drei anai wĕ ñu nhập hòa nhập quốc tế. Bắt buộc klei bhiăn ñu anŭn wĕ. Ngă wĕ. Tui drei dŏ klei bhiăn Liên Hợp Quốc ấy či, klei bhiăn ƀuôn čar gŭm ấy či. Tơdah klei bhiăn ñu mơ̆ djŏ ôh hŏng klei bhiăn ƀuôn čar gŭm. Či thâo brei ñu mŭt wĕt hŏng nhân viên mă bruă wĕt hŏng Liên Hợp Quốc yơh mơ̆. Ƀiădah kơ yua ta ñu ngă djŏ, ñu cam kết, ñu kŏn rơ̆ng hŏng arăng, ñu nŭm leh snăn arăng brei ñu mŭt tơ anŭn. Ƀiădah hlâo kơ ñu čang mŭt wĕt arăng brei ñu kra klei bhiăn. Mơ̆ djơ̆ ôh tơlơi phiăn ih anŭn wơ̆t kơdơ̆ng hăng tơlơi găl ană mơnuih. Laih anŭn ih ngă tui si čang. Mơ̆ djơ̆ ôh. Ƀơi tơlơi phiăn ih hlâo hĭ ih čang mŭt kơ arăng, arăng brơi ih kra tơlơi phiăn. Dŭm tơlơi phiăn ih kơdơ̆ng hăng tơlơi găl ană mơnuih, arăng brơi. Ƀu jih tơmĕr dih. Kơyua anŭn ih djăp bộ luật ñu. Ñu thay đổi ka mơ̆ yua ôh đa 3 thŭn, 5 thŭn. Đa ka yŏng yua ôh. Mlih khui lŏ mă, lŏ kăn, lŏ jing, lŏ ngă mrâo. Kơyua tơngă, arăng ka tŭ ư tơlơi phiăn anŭn. Mŭt čar gŭm ka tŭ ư kơyua tơlơi phiăn ñu duah čeh, duah jing mă ñu pô. Ñu tơlơi phiăn dŏ hăng tui si dŏ hiến chương Liên Hợp Quốc ôh. Snăn jing tơlơi phiăn ñu kơdơ̆ng hăng tơlơi găl ană mơnuih. Snăn ră anai bĕ. Lu phung drei thâo ôh. Arăng sa si arăng lŏ wĭt mblang dŏ luật Việt Nam. Arăng lŏ mblang tơlơi Mi. Arăng mblang čih hiến chương. Bộ luật ñu, luật pháp ñu. Arăng mblang tơlơi Yuan sa ai. Arăng mblang tơlơi Mi sa ai. Arăng anŭn phung Mi, phung Liên Hợp Quốc arăng thâo săng ih tơlơi phiăn ñu anŭn. Djơ̆ hĕ soh. Ti anôk soh, ti anôk djơ̆, ti anôk ƀu dơ̆ng. Arăng ƀuh hĕ anŭn. Arăng dê bĕ, sa si dŏ drei ƀuh tơlơi phiăn, tơlơi đaŏ. Arăng hmâo hiến chương đôč. Ƀơi Việt Nam bĕ hiến chương ñu hmâo. Blŏ ñu lŏ ra luật dơ̆ng mơ̆n. Ñu lŏ kơ̆m tơ anai, kơ̆m tơ adih, lŏ ngă tơ adih. Ƀiă arăng Liên Hợp Quốc bĕ arăng brơi ngă sa hiến chương đôč. Kơnuk kơna hmâo tơlơi dưi, ƀu kơ tơlơi đaŏ arăng tĕ. Ƀu tơlơi bĕ. Ñu laĭ ôh, lŏ thêm luật tăm ñu lĕ. Lợi dụng tôn giáo. Mă ñu, kơ ƀuh ñu laĭ snei lah. Ñu laĭ là tự do tín ngưỡng. Ñu mă kơ luật quốc tế lĕ. Ƀiă tơgŭ ñu thêm tơgŭ ñu laĭ bĕ. Ñu čih čang bruă anŭn, ñu laĭ bình đẳng trước pháp luật kơ ƀuh ñu. Đó. Tức là có nghĩa là Yuan pia anŭn, mơ̆ng phung, mơ̆ng tơlơi phiăn ñu tŭ ư kơ. Anŭn kơ jing. Lăng luật tơlơi đaŏ jing tơlơi phiăn ñu tŭ čeh. Anŭn ñu thêm tơgŭ anŭn, ñu thêm tơgŭ anŭn. Ñu laĭ lăm čih čang bruă anŭn, jing bình đẳng, tơnŏk tơlơi phiăn ñu, jing tăp đưr tơlơi phiăn ñu. Mơ̆ng tơlơi phiăn ñu công nhận, dưi, anŭn kơ, anŭn. Ƀơi luật quốc tế ñu ƀu snăn ôh. Luật ƀuh, điều 24, luật tôn giáo Việt Nam. Ñu mă mơ̆ng Liên Hiệp Quốc mơ̆, luật Liên Hiệp Quốc điều 18 mơ̆. Laih anŭn ñu mă luật dŏ čih čang tín ngưỡng tôn giáo. Hlăm ăt điều 18 mơ̆, hlăm điều 6 khoản 1. Ñu blŭ kơ bruă tơlơi ngi čuăn ruah tơlơi đaŏ ñu. Ƀiă dah ñu lŏ ra dŏ hlăm dŏ điều 5. Kơ̆m ngă tơ anai, kơ̆m ngă tơ adih, djơ̆ ñu kơ̆m. Ƀiă dah bĕ ñu lŏ čeh hlăm anŭn bĕ, ñu lŏ dŭm, thứ nhất là cái điều drei ñu có phản đối, điều luật dŏ ñu laĭ lợi dụng tôn giáo. Lợi dụng tôn giáo có phản đối. Kơyua dah ñu mă dŏ cái điểm D anŭn yơh. Ñu tố cáo phung hưn tơlơi mơ̆ng arăng čang. Ayŏng adơi kơ ană Đêga, ta ñu ngă lợi dụng tôn giáo. Thực tế bĕ, tơdah arăng dŏ hlăm čar Mi hŏ, arăng dŏ čar Mi. Arăng mơ̆ hmâo luật kơ tôn giáo. Không có, čar Mi mơ̆ hmâo mơtam yơh. Tui si kâo ksiêm lăng. Čar Mi dŏ kơnơ̆ng arăng hmâo hiến chương đôč, brơi pŭ kơ tơlơi đaŏ. Brơi pŭ kơ tơlơi đaŏ anŭn, ih dưi jing tơlơi đaŏ, kâo dưi jing tơlơi đaŏ. Phung đaŏ bĕ, ti anôk sang Aê Diê ngă djơ̆ tui si tơlơi phiăn, phung đaŏ mă đuaĭ tơ anŭn yơh. Tơ ih ngă djơ̆ phung đaŏ mă đuaĭ ih đuaĭ. Ñu nao tơ nao ruah sang Aê Diê ti, sang Aê Diê čăk yơh. Snăn ñu pia ngi quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo yơh. Snăn ñu mơ̆ng anŭn bĕ, kơnuk kơna khŭt kăn xử. Jing phung đaŏ ñu thâo lĕ ti dŏ sang Aê Diê čăk anŭn. Kơnao tơ anai. Ti sang Aê Diê ñu mă bruă djơ̆ hệ thống anŭn mơ̆ lĕ ti biar gơ̆ ti phung đaŏ gơ̆ bru kơnao tơ anai. Mlŏ gun nao pia lŏ yua pháp luật lŏ rơdêh. Tơdah dŏ pháp luật, tơdah yua pháp luật anŭn tơ khi nao pia dŏ. Ih ngă nao pia klei, nao pia ngă anŭn tơ ih phă sang dŏ dih. Tơ ih phă ƀô̆ tăm. Tơdah ih ngă dih lĕ jing si ih ngă dih lui, ngă klei ƀai, ngă khủng bố. Arăng mă kơ lĕ. Kơyua pháp luật điều khoản arăng hmâo lĕ, ih vi phạm arăng mă xử lý theo luật yơh. Arăng hmâo luật tôn giáo anŭn, ih vi phạm ih ƀơ̆ng prăk, arăng xử lý ih theo luật ƀơ̆ng prăk. Ih ngă dŏ anŭn hăp pia klei khủng bố, arăng xử lý theo luật khủng bố. Ih dŏ klei ih ngă anai yơh. Mơ̆ anai ñu tơ Việt Nam anai ngă lĕ khoản 1, khoản 2, khoản 3, khoản 4. Mơ̆ thâo sang măng. Nao tui kơ brơi, nao ta tăng, nao čang ih čang jing sang Aê Diê, nao đăng ký kơ ñu. Mơ̆ luật ñu mơ̆. Arăng dŏ ti Mi, đăng ký, mơ̆ đăng ký ih quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ih. Tui lĕ ih yơh tơ. Kơ tơlơi anai, ñu čih điều 25 anai ñu laĭ. Công dân có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tiếp cận thông tin, hội họp, ñu laĭ lập hội, biểu tình, việc thực hiện các quyền này ñu laĭ do pháp luật quy định ñu laĭ. Tức là si, là ñu laĭ quy định. Ơ, ƀuh. Anai ƀuh mơ̆, anai ƀuh ñu ngược vượt lŏ. Lăm điều 25 luật pháp Việt Nam hia. Ƀuh mơ̆. Công dân có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, ƀuh mơ̆, tiếp cận thông tin, hội họp, lập hội, biểu tình. Việc thực hiện các quyền này do pháp luật quy định. Quy định, ƀuh mơ̆. Dŏ tơ anai bĕ, dŏ tơ glông djŏ. Anai ƀu mơ̆n, anŭn biă dah bĕ ti, dŏ nao gŭ anŭn việc thực thi, thực hiện bruă ngă anai, bi msĭt bruă ngă anai bĕ. Mơ̆ng ñu mơ̆n. Mơ̆ng tơlơi dưi kơnuk kơna. Anai snăn. Mơ̆ng tơlơi trŭn mơ̆ng kơnuk kơna. Snăn jing, mơ̆ lŏ djŏ anŭn. Kơnuk kơna dưi biểu tình jing. Ƀuôn sang mơ̆ dưi jing. Biă dah đúng ra bĕ tơlơi mơ̆ djŏ, dân ñu có quyền phản đối. Ñu tụ tập biểu tình. Tự do ngôn luận ñu blŭ dưi ngă. Ti kơnuk kơna ngă tơlơi mơ̆ djŏ. Arăng kai. Tơlơi anai kơ ƀuôn sang kai. Công an, biện pháp, y toán điều tra kơ ñu anai. Arăng brơi biểu tình, biểu tình, ih nao đăng ký. Sĭt ngă kâo čang mơ̆ ayŏng adơi anai, hă, tơ anai mơ̆, cơ hội tơm tơm ayŏng adơi anai. Brơi ayŏng adơi ủng hộ tơ kênh, sĭt, kênh anai. Dega News. Dega News. Lĕ ủng hộ kênh kâo đa, kênh kâo Krông Hing Ƀuôn Kâo sĭt mơ̆, News mơ̆. Msĕ si anŭn, ƀơi, tar ƀar lŏn ala anai quốc tế anŭn čang biểu tình anŭn đăng ký ti nhà nước. Sĭt mơ̆ ñu blŭ, ñu vô lý, ñu pia Yuan pia vô. Ñu lợi dụng ta ƀu thâo sang ôh. Dua điều khoản, gọi là biểu tình đấy, tức là cái lòng ih sĕ hŏ mă ƀing ñu lĕ kơ đôi môn ñu lĕ. Ih mơ̆ hmâo ủng hộ, ih mơ̆ čang ôh kơnuk kơna anŭn. Ñu tŭ juă ƀuôn sang anŭn, tŭ ih pô či, tŭ dŏ ih nao. Anŭn ñu pia biểu tình. Brơi kơnuk kơna bi mlih. Yơh. Ƀơi dŏ sa anai sĕ lĕ ngă hră anai meeting ñu pia. Tơm mă chính phủ mơ̆ng glông ñu trŭn gŭ, anŭn jing dŏ ih nao. Meeting. Meeting lĕ kơ kơnuk kơna anŭn lĕ. Phản đối, sĕ kơnuk kơna, Ukraine tơ mơ̆ phản đối dŏ Nga anŭn, yơh. Snăn ñu. Ƀing dŏ biểu tình lĕ quyền tự do ih. Ih ƀuh sang kơnuk kơna, ngă ƀu djŏ ih, ƀuôn sang ih nao. Čang brơi ñu mdei, čang brơi ñu bi mlih. Msĕ si anai hŏ. Anai hĭn hŏ. Prăk lương, ti mơ̆ prăk lương ƀing mă prăk công ty hŏ. Biă anai ƀuh kroh ih sang, ƀuh sang đĭ. Arăng có quyền biểu tình, có quyền, arăng pia anai kêu gọi. Anai, brơi anai, tơ pia sĭt ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn kơ ƀuh anai, ñu pia mưu danh hạnh phúc ñu pia anai. Brơi anai bình đẳng ñu lĕ anai. Nó bình đẳng, bình đẳng. Jing tơ anai bĕ, kơ lŭk plăk wĕt thâo dŏ điều anai bĕ, ñu kơ ta giải thích anŭn bĕ. Brơi ƀuh anŭn bĕ, dŏ điều 25 anai, luật Việt Nam. Ñu ra luật anai bĕ. Ƀôdah, sĕ si ñu khóa. Ta tuč mơ̆ hmâo tự do, mơ̆ hmâo tơlơi ñu či. Mơ̆ hmâo tơlơi dưi ngă či. Hmâo luật, ñu pia tơlơi ñu khóa. Ñu pia ñu khóa. Snăn jing, dŏ anai bĕ. Blŭ, čang ngă tơlơi ala griâo. Phải hmâo. Tơlơi ala griâo anai ñu hmâo snei. Hŏng tơlơi ta Việt Nam, ôn hòa. Laih anŭn mơ̆ hmâo sĕ si drơi mơ̆ hmâo ngă sĕ bạo loạn ôh. Bạo loạn bĕ, ñu lĕ sĕ si čăm biêng, bi ngă, čĭk, phă, grai. Dŏ anŭn bĕ jing sĕ si kâo kăn khăp lăm tơlơi anŭn jing. Pô kơ yua ta bi rai ngăn drăp yơh. Dah ngă kơ mơnơ̆ng mơ̆. Kơ ană biểu tình bĕ, ñu với tư cách ôn hòa, ôn hòa. Ngă. Phản đối, băng rôn khẩu hiệu. Ƀiă dah bĕ, đúng ra bĕ, dŏ anai bĕ, đúng ra bĕ, ñu phải ra tơ gŭ anai, việc thực thi anai bĕ. Nah, pia bĕ, ñu phải thay thế cái, xóa đi cái từ việc thực thi dŏ anai. Ñu phải laĭ bĕ. Chính quyền phải bảo vệ cái thế đó. Ñu phải gah cái thế. Kâo čang mơ̆ anŭn, Yuan pia kâo phân vân anŭn vấn đề lĕ anŭn cái phă bi rai anŭn, kâo čang kâo biểu tình về ôn hòa. Nhưng kâo ƀuh anŭn. Hê, sĭt kơ hê. Iya, bĕ.